Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo pomwe nyengo yozizira ipitirira madera ambiri makamaka usiku ndi mbandakucha. Ndi lero mbandakucha kunaziziranso ndithu ku Borero, bwala ndege la Kamuzu komanso ku Chitedze. Kunazizira ndi madigiri 9 ku Kasungu. Mawa lino ndi nkuja tukuyembekezeranso nyengo ya dzuwa ndi yachangululu madera ambiri ndipo masana kudzatentha ndithu pang'ono. Tukuyembekezeranso nyengo yozizira usiku uno ndi mawa mbandakucha. Zonsezi kamba ka mpweya ozizira pang'ono komanso kupanda chinyontho kuchokera mnyanja ya Mchere ya India. Mukuti usiku uno zasadabwisa kuti nkopanda mitambo madera ambiri komanso kuzizira makamaka madera okwera nda mchigawo chapakati, koma tiye tipewe kugona ndi mbawula yoyaka mnyumba. Mawa udzacha kwa dzuwa komanso kwa changululu madera ambiri, koma bwino lino mitambo idzayamba ndithu kuoneka ku Nkhatabe, ku Karonga ndi madera ena ku Mzuzu. Ndiye mawa mbandakucha tiyembekezerenso nyengo yozizira ku Mzuzu, ku Lilongwe komanso mzinda wa Blantyre. Nyengo yozizira pang'ono tiyembekezere madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera a mchigwa cha Mtsinje wa Shire. Ndiye mawa masana nyengo ya dzuwa komanso ya changululu idzakhala yopitirira madera ambiri a mchigawo cha kumwera monga ku Balaka komanso Blantyre, osayiwanso madera a mchigawo chapakati monga ku Lilongwe, ku Kasungu ndi madera ochuluka mchigawo cha kumpoto monga ku Mzimba komanso ku Rumphi. Ndiye mawa masana tikuyembekezera nyengo yotentha madera a mchigwa cha Mtsinje wa Shire. Ndiye zimafunika ndithu kumwa madzi pafupi. Komabe nyengo yofunda tiyembekezere madera okwera mzigawo za kumwera ndi kumpoto komanso madera mchigawo chapakati monga ku Lilongwe. Mkuja uno tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa ndi ya changululu madera ambiri, ndipo mawa wake kuzazizira ndithu ku Mchinji ndi madigiri 13-15, kumachinga komanso kuchiradzulu kudzafunda ndithu kulikoma ndi madigiri 20. Madzulo ano munali ndine Ali Chipantho akhala nozindikira dziwani za nyengo.